Ada seseorang yang menuntut ilmu supaya jadi ia itu perbekalan hari akhirat. Tujuan tatuntut ilmu nyoe mangat na pahala akhirat, neunaungi lé malaikat, lakée amphon lé mandum binatang-binatang keu geutanyoe. Nah, dan tidak mengkasad meuniat ia dengannya ilmu kecuali semata-mata zat Allah, mangat ridha Allah, mangat seunang Allah watée geupandang tanyoe, dan memang mencari ilmu untuk mendapatkan, yaitu hari akhirat. Maka ini penuntut macam yang pertama inilah sebahagian daripada orang yang mendapat kemenangan. Yang kedua, rajulun talabahu liyasta'ina bihi ala hayatih. Ada seorang laki-laki yang menuntut ilmu supaya tertolong dengannya di atas kehidupan dunia ajilah. Tujuan jak tuntut ilmu nyoe supaya han trok keu nyoe lé ureuëng bri seudeukah. Hah? Lé ureuëng bri seudeukah nyoe lan lagée teungku-teungku untuk na moto mangat kaya ini itu. Nyan tujuan, kon karena Allah. Nyan na pun na keudroe. Nyan na keudroe. Yang penting nyoe tujuan jih karena Allah, karena Allah. Jadi, meunyoe tujuan hanya semata-mata nyan, nah, diundang pidato untuk kana seudeukah. Hah? Hal nyan dihormat-hormat lé ureuëng dengan gara-gara dan tuntut ilmu untuk ka, pokoknya lé ureuëng kasih sayang dah. Jadi hanya semata-mata tanyoe untuk tertolong ke kehidupan dunia. Wa yanalu bihi izza wal jah, dan dicapai dengannya ilmu akan kemegahan dan jah, pangkat, jabatan, panutan, wal mal, dan harta. Dan dianya seseorang itu mengetahui dengan demikian, al-mustasy'ir fi qalbihi rakakah halihi wa khissati maqsadihi, dan mengisyar dalam hatinya seseorang oleh rakakah halihi, oleh dhaif halnya dan rugi tujuannya, maka ini termasuk orang yang bahaya. Termasuk orang yang bahaya dalam menuntut ilmu. Fa inna ajilahu ajaluh qabla taubat. Khifa alaihi min su'il khatimah, na'udzubillah. Wa baqiya amruhu fi khatril masyiah, wa in wafaqa li taubat qabla hululil ajal, wa adhafa ilal ilmil amal, wa tadaraka ma farrata bihi minal khalali, iltahaqa bil faizin. Maka jika cepat akannya oleh ajal sigohlom tobat, teukeudi jadeh maté ureuëng nyan teungoh kondisi lagée nyan, ditakutkan di atasnya daripada su'il khatimah. Nyang nyan ujong jih, meunyoe nyan tujuan hanya semata-mata menuntut ilmu. Pat tatanda lagée nyan até geutanyoe, nyoe ka untuk ureuëng laén keudroe teuh. Pat tatanda beu beuramal. Peugah keu gob seb galak aju, teuyakin tapi beu beuramal. Sabab meunyoe ka tabeuramal droe teuh hana nyang tujuan untuk panutan. Cit tajak beuet untuk beuramal. Nyoe hana peugah aju keu gob ureuëng gapeue nyoe, nyang penting mangat le itamong péng aju, nyan tan sapeue aju. Nyan keuh ureuëng tuntut iéleumé nyang tujuan lagée nyan nyoe ureuëng bahaya. Nyoe neupeurunoe lé Imam Ghazali supaya tanyoe para pelajar-pelajar nyoe mangat seulamat. Jadi, apabila teukeudi maté geutanyoe nyan sigohlom tatobat, nyoe takot su'ul khatimah dan keukailah urusannya pada bahaya masyiah. Nah, dan keukailah urusannya pada bahaya masyiah, bahaya dan bahaya keundak singoh akan rhot tanyoe. Wa in wafaqa, maka jika kebetulan taubat sigohlom datang ajal, wa adhafa ilal ilmi, dan dia menggabungkan kepada ilmu akan beramal dan memperbaiki segala kekurangan-kekurangan yang taksir padanya daripada cedera, niscaya terhubung ia dengan orang-orang yang kemenangan. Teukeudi asai geutobat bak ujong tu. Ha, biasa jih ureuëng berilmu meunan tu. Inan leubeh ureuëng berilmu. Walaupun kadang-kadang watée takalon lahé jih na keujahatan, na nyang hana sesuai, tetapi ujong-ujong jih eunteuk gobnyan watée geutaubat geuteuoh peubuet kebaikan, kebaikan. Man takalon uroe nyoe, ladôm ureuëng teungku memang hana geujaga uroe bacut ju, tapi watée akhé jih, watée geuamal geuteupeue amal. Ya, makajih istilah jih uroe nyoe, teutap lé geutanyoe geuyue belajar ju lé ilmu.